Siyasi hayatımıza yeni bir başlangıç ve yeni bir bakış açısıyla giriş yapan Hür Dava Partisi Türkiye için büyük bir kazanım olmuştur. Kahta da bu kazançtan mahrum olmamış ve hep beraber bugün bunun memnuniyetini yaşıyoruz. Partimizin programını ve partimizin Türkiye genelinde nasıl bir yol izleyeceğini Sayın Hür Dava Partisi Başkanı Sayın Avukat Hüseyin Yılmaz size açıklayacaktır. Biz Kahta Teşkilatı olarak Kahta'da tespit ettiğimiz yanlış ve eksiklikleri ortadan kaldırmak amacındayız. Bunlar adaletin kişiye göre uygulanmasının fakir Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki o sıkıntılı günlerden sonra bugünün ferahlığını, bugünün genişliğini bizlere nasip etti. Ve bugün burada sizlere hitap etme, sizlerin sorunlarına sahip çıkma noktasına getirdi bizi. Kardeşlerim, parti olarak ortaya çıkışımızın belli bazı sebepleri vardı. Siyaset arenasında mevcut durumda çözümsüzlüğe terk edilen bu ülkenin, bu coğrafyanın sorunları vardı. Bu mevcut sıkışmışlık içerisinde, bu mevcut kaos içerisinde Hüdapar'ın güneşiyle inşallah Teala bu sorunlara çözüm bulmak için yola çıktık. Bu toplumun hem inancını, hem ahlakını, hem de dilini muhafaza etmek için yola çıktı. Kardeşlerim, Hüdapar misyonu itibariyle toplumun her kesimini kucaklayıcı bir partidir. Özellikle Müslüman halkın ben inancıma göre yaşamak istiyorum diyen insanların ben kendi kimliğimle yaşamak istiyorum, kendi dilimle konuşmak istiyorum diyen insanların partisidir. Esselamun Aleyküm. Başta genel başkanımız olmak üzere hepiniz hoş geldiniz. Allah sizden razı olsun. Böyle bir günde yanımızda olduğunuz için Allah sizden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gün bi xêr hatin, ser sere hatin, ser çava hatin. Xwedê Teala mübarek bike li me re, li we re, li insanlığiyê re, li temamê ummeta Muhammed re. Hüdapar li Semsatê vewye elhamdülillah. Em ê kêfxweş in, em ê dilgeş in. Bi îzna Xwedê em va sozana didine ku heta nînha li ser vî erdî, li ser vî welatî, li vê derê kî bi şeklê xêrê ku çi xîzmet kiriye Xwedê qewîl bike. Ehlen we sehlen ser seran, ser çavan. Kê kevirk daniye ser kevirkî em li wan re duacî ne, em duên Xwedê wanayî razû ye. Feqet em duêne înşallah bi îzna Xwedê tiştê ku wana nikoyî bike, tiştê ku wana ayrı hişt, tiştê ku wana bûş hişt, em duêne em talibê ne. Bi îzna Xwedê, eger ku Xwedê Teala nesîb bike, eger ku hî jî teweccüh bikin, xelkê me li me re teweccüh bike, milletê me vê wezîfê bide me, vî emanetî teslîmê me bike, em soz didine ku em li emanetê vî milletî re îxanet nakin. Çitil ku meyxaneyê vekirîne, çitil ku haşa cemata, haşa cenabê we ku kerxaneyê vekirîne, çitil ku faîzxaneyê vekirîne, çitil ku xumarxaneyê vekirîne, çitil ku însan Iraqîye rehet rehet kaniye vexe, bira gencê me jî, qîzê me jî, bira xortê me jî rehet rehet dînê xwe ho bikin, bira li pey dînê xwe herin, bira li Xwedê bitirsin, bira hesabkî wana li mirinê şinda jî hewe. İşte bi vê hurmetê, bi vê armancê, bi vê amacê em ketine rêkê. Em diwêne inşallah hem maddi hem manevî, hem li dunyayê re, hem li axiretê re. Tiştê rind, tiştekî Xwedê Tealeyî lê razî ye, Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê razî ye, mezinê me, şêxê me, meşayîxê me, alimê me yê beriya me ku hatine. Samta teşkilatımızı açarken şunu iyi bilmenizi isteriz. Bu teşkilat hepinizin teşkilatıdır. Bu teşkilat halkın teşkilatıdır. Sizin için vardır ve sizin için kurulmuştur. Her türlü sorunlarınızı, her türlü sıkıntılarınızı bu arkadaşlarımızla paylaşabilir. Bütün sorun ve sıkıntılarınıza onlarla birlikte çözüm üretip çözüm arayabilirsiniz. Bu noktada kapımız sonuna kadar açıktır. Allahu Ekber, la ilahe.